Cześć, dzisiaj swoje wędki zabrałem na wyprawę nad Zalew Zegrzyński. Łowię tutaj bardzo rzadko. Taka ogólna opinia jest, że tych ryb za dużo tutaj nie ma, takich okazałych. Ja lubię ładne, duże ryby łowić, a to łowisko z tych ryb nie słynie, ale być może coś się zmieniło, może uda się skusić jakieś większe leszcze. Tak naprawdę to tutaj myślę, że każda ryba powyżej pół kilograma to będzie coś fajnego. Ryby powyżej kilograma to będą bardzo dużą nagrodą. Także zapraszam na film. Jak widzicie, stanowisko już mam gotowe. Trochę czasu zajęło mi tutaj rozłożenie tego stanowiska, przyniesienie rzeczy, ale też poświęciłem dosyć dużo czasu na gruntowanie. Tak jak mówię, ja tutaj łowiłem chyba raz w zeszłym roku i kiedyś, dawno temu, więc tak mam słabe pojęcie o tym łowisku. Co mi się udało tutaj takie wywnioskować po tym pierwszym gruntowaniu i sądowaniu dna? Około 15 metrów od brzegu jest dosyć takie głębokie miejsce, między 2,5 a 3 metry myślę, tak jakby tu taki rowek był. Później 20 metrów idzie wypłycenie prawie na 2 metry i później powolutku ta głębokość spada do 40 metra, tam jest powyżej 2,5 metra wody i za 40 metrem tak jakby ten spad robi się bardziej gwałtowny, bo już na 45 metrze miałem grunt. Ten mój ciężarek 30-gramowy opadał sekundę dłużej, czyli tam można powiedzieć, tak sobie przyjmuję, że jest metr głębiej. Czyli między 40 a 45 metrem to dno spada, już na 50 było podobne to dno. Później sobie badałem twardość tego dna, no i okazało się, że tam daleko na tym 45, 50 to dno było w miarę miękkie, tak ten mój ciężareczek się przesuwał łagodnie, nie było jakichś takich skoków, tak jak jest twarde dno. Dopiero właśnie przy kancie tak jakby był opór i później już jak wszedłem na ten kant i szedłem już po tym płaskim dnie, to tak jakby tam, nie wiem, po kamyczkach, po muszelkach, po jakichś takich twardych rzeczach ten ciężarek się przesuwał. Wybrałem miejsce 42 metry od brzegu, za kantem, ale już na wyjściu na tym twardym dnie. Zobaczę, występuje też uciąg. Ja nie zabrałem ze sobą koszyczków cięższych niż 45 gramów. Mam nadzieję, że to mi wystarczy. Parę razy rzuciłem, to widziałem, że na tej dalszej linii ta 45 tam jakiś skok wykonała, ale myślę, że to nie będzie problemu z takim łowieniem, a jak zapora w dębę puści wodę, no to może się okazać, że ten 45-gramowy ciężarek będzie za słaby, ale na razie jest ok. Także tam przygotowałem tylko 45-gramowe koszyczki, ale też 2 heksmesze 40-gramowe. Więc to są moje jedyne koszyczki. Open Window 45 gramów i heksmesz 40 na dalszą linię. Wybrałem też linię krótszą, tak na 15 metrze, tak jak mówię, tutaj blisko, powiedzmy w takiej odległości tyczkowej. Tutaj będę chciał też zanęcić, ale tutaj raczej z myślą o jakimś tam szybkościowym łowieniu. Chciałbym dzisiaj sobie taki trening zrobić, łowienie właśnie koło 40 metra i drugie takie łowienie szybkościowe, więc takie sobie 2 łowiska przygotuję. Tutaj zanęcę troszkę bardziej ofensywnie, natomiast tam podam, nie wiem, na start 4 koszyczki, tak żeby zaznaczyć to miejsce i będę to miejsce budował i od tamtego dalszego miejsca zacznę. Na obie linie podam 4 koszyki, tam dalej te koszyki, którymi będę łowił, natomiast tutaj 4 szklanki, ale to łowisko, no nie wiem, jakby się tam dalej działo, to pewnie zostawię nawet na godzinę. Jeśli się nie będzie działo, no to pewnie wcześniej sprawdzę, co się tutaj bliżej dzieje. Nawet nie wiem, czego się tutaj spodziewać, muszę przyznać. W zeszłym roku jakoś tutaj przyjechałem latem. Bardzo długo czekałem na ryby, natomiast jak już później przypłynęły leszczyki, no to miałem fajny dzień nad wodą. Nie były to duże leszcze, ale
ale łowienie było satysfakcjonujące. Teraz jest wiosna. Myślę, że to też powinno być fajne łowienie. Taka pora, która rybom powinna odpowiadać. A co będzie, to się okaże. Mam branie? Ale reakcja, już mam rybę. Pierwszy zarzut i od razu branie, można powiedzieć w opadzie, bo widziałem, jak ten koszyczek uderzyło dno, próbowałem naprężyć plecionkę i już jakieś tam było wskazanie. Tego się nie spodziewałem. Ciekawe, co to za ryba będzie. Krąpik. Ponad 100-gramowa rybka. Rybę wypuszczam. Nie mam ze sobą siatki. Będę jedynie używał licznika ryb i zliczał te ryby. Muszę wyzerować po ostatnich zawodach. No dobra, jedynka się pojawiła na liczniku. Łowiłem teraz założyłem ochotkę i dwie pinki, ale myślę, że jak te ryby tak biorą, to chyba trzeba założyć po prostu białe robaki. Zaraz to sprawdzę, bo pewnie ryba zacięta. W koszyczku miałem zanętę i troszkę białych robaków, więc być może tak trzeba. Patrzyłem na prognozę pogody, to miał być dosyć ciepły, słoneczny dzień z niedużym wiatrem. Natomiast tutaj jest odsłonięta ta przestrzeń i wiatr jest dosyć mocny. Może nie jest jakiś tam bardzo mocny, ale spodziewałem się troszkę lżejszego wiaterku. A tym razem zaciąłem rybę. Ojejku. Jak takie łowienie się zapowiada, to będzie robota. Aż się boję, czy mi zanęty wystarczy. Chyba muszę zmniejszyć koszyk i zobaczyć, czy mniejszym koszykiem da radę, bo zaraz się wystrzelam z przynęt. Znaczy z przynęt, z zanęty. No, ale rybka jest nieduża. Tamta była dużo większa. Maleństwo. Open Window M45 w wersji Cage. Myślę, że to będzie dobry koszyczek. Myślałem, że będę oczekiwał na brania. Wędka będzie leżała na podpórce, a tu cały czas coś się dzieje. Kurczę, ryby są tak małe, że je holuję i do końca nie czuję, czy rybę mam zaciętą. O, tym razem płoteczka. Do łowienia na tym 42 metrze używam wędziska Supera X do 60 gramów. Mam kołowrotek Extremity 520, plecionkę, nie wiem, chyba 10, na ten dystans 10 stosuję. No i zestaw jest z federgumą, tam później jest 30 cm odcinek federgumy. Przy takiej odległości to trzeba pracować nad tym, żeby cały czas wracać z rybą, żeby nie było takich pustych przelotów, bo to wtedy to łowienie jest mało skuteczne. Ale jak biorą takie małe ryby, to nieraz to jest trudne. Brania są słabo sygnalizowane. Mam tutaj szczytówkę 1,5 uncji. Chyba zaraz będę musiał zmienić wędzisko na tą. Mam drugie z 1-uncjową szczytówką. Może będzie lepiej pokazywać brania. Muszę sobie lepiej ustawić też wędzisko. Jest nurt, ściąga plecionkę i ta sygnalizacja jest utrudniona na wygiętej szczytówce. A tutaj w ogóle trochę się zaplątało. No, wygląda na to, że tych małych ryb jest tutaj na gęsto, więc jak tutaj by były zawody, to taki dystans to raczej nie byłoby dobre łowienie. To dużo czasu schodzi, więc zaraz będę chciał uruchomić tą krótką linię, zobaczyć, czy tutaj na krótkiej linii jest to samo, więc jakby tu pod nogami było tyle ryb, no to wtedy trzeba by było
łowić blisko, szybko i skutecznie. Jestem trochę schowany za tymi trzcinami i tak nie czuję tych mocniejszych podmuchów. Widzę tylko po falach, nieraz się jakiś tam, nawet ta fala zawinie, co już świadczy, że ten wiaterek lekki nie jest. O, teraz mam, nie wiem, czy to coś, nie wiem, jakąś rybkę, albo ona się zawinęła. Mam chyba coś. Cały czas coś się dzieje, zarzucam i mam branie. Niesamowite. Ale tak jak wspominałem na wstępie, duży zbiornik, natomiast tych większych ryb tutaj jest mało, jest pełno tego drobiazgu. Ojejku. Ryba przerażająco mała. Jak palec krąpik. Przynęta nie opada do dna i od razu jest branie. Tym razem jest chyba największa ryba ze wszystkich, ale też krąp. A jak już by takie krąpie brały, to już to łowienie by było fajne. Jest to na pewno świetne miejsce, żeby ćwiczyć refleks, dobrze czytać wodę, starać się określić, ile towaru podawać do koszyczka, w którym momencie zacinać, jak zakładać przynętę i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele czynników, które mają wpływ na to właśnie, czy jesteśmy skuteczni, czy nie, więc chyba się zapowiada pracowity, ale mam nadzieję owocny dzień dla mnie tutaj nad Zalewem Zegrzyńskim. Trzeci raz z rzędu mam większego krąpika niż te takie maluszki, więc może z czasem się nakręcą i większe rybki. To by było fajne, jakby takie przyszły leszczyki, tak jak mówię, po pół kilograma. Chociaż już takimi krąpikami też można niezłą wagę zbudować. Jakby były zawody, to bym szukał bliższego miejsca. Natomiast mnie zależy troszkę na tym dystansie, żeby sobie te rzucanie na taki dystans poćwiczyć. Żeby robić to celnie, powtarzalnie, podczas wiatru. Bo czekają mnie niedługo zawody, gdzie może się to przydać. W krótkim czasie 10 rybek. Myślę, że to jest niecały kilogram. Zarzucę zestaw i w międzyczasie sobie przygotuję drugie wędzisko, no bo tutaj mi się ta szczytówka 1,5 uncjowa nie podoba. Słabo sygnalizowane są te brania. A chyba nie masz takiego dużego teraz uciągu. Zmienię też model haczyka. Ostatnio jak byłem na zawodach w Szczecinie, to tam najlepsze były według mnie haczyki model N30. Chyba mi były bardziej skuteczne zacięcia. Także wziąłem 14 N30. No już taki solidny haczyk. Mam nadzieję, że nie za duży będzie na te krąpiki. Co tu mamy? Jest moje wędzisko. Zmienię teraz może też na koszyczek typu Solid. Też open window, ale zabudowany bez kratki, bez dziurek. Kilkoma tylko. Może to też jest ważne, żeby gdzieś tam w wodzie nie pozostawiać smugi. Nie wiem, sprawdzę, czy może to spowoduje, że będą większe te krąpiki. Wiatr dzisiaj jest taki mało przyjazny do zarzucania, bo taki trochę skosik w moją stronę i przypon ma problem, żeby się wyprostować i niestety czasami dochodzi do splątań, co przy łowieniu takim szybkościowym jest no niewskazane. Łowię teraz takim koszyczkiem. To jest MK Open Window w wersji Solid. Do koszyczka zanęta i białe robaki. Bardzo lubię łowić tymi koszyczkami, pięknie transportują to, co chcę podać, zarówno w czasie lotu lecą prosto, nawet jak jest pusty koszyk, to on też bardzo prosto leci, nie ma tendencji do myszkowania.
i świetnie też transportują to, co chcemy podać na samo dno. Wydawało mi się, że zaciąłem rybkę, ale chyba spadła, albo mi się tylko wydawało. Jedna pineczka tylko ruszona. Brania są w opadzie. Dolatuje koszyk, napinam plecionkę i czuję, że coś się dzieje. Pogoda piękna, ale rybki małe. Nie przygotowałem sobie koszyczka w wielkości S. Być może to też by był dobry temat. Teraz parę razy mi się zdarzyło, że zarzucałem pustym koszyczkiem. Miałem wrażenie, że za dużo tam podaję. Więc może koszyczek S to będzie to. No to wędzisko z tą jednouncjową szczytówką i haczyk N30 mam wrażenie, że jest lepszy. Muszę to sobie zapamiętać, żeby właśnie przy takim łowieniu sięgać po haczyk N30. Do tej pory takim moim ulubionym i takim haczykiem, który stosowałem prawie zawsze, to był N20, ale z N30 ostatnio musiałem się przeprosić na zawodach i tutaj widzę, że też jak na razie świetnie działa. O, mam tu jakieś eseczki, muszę zobaczyć, czy mam 45, bo one będą ładnie latać. Przy tym wietrze to jest bardzo ważne. Jakiś mniejszy mam. O, jest 45 zabudowana. Dla tych, co nie znają tych koszyczków, o których mówię, to są koszyczki typu Open Window z takim okienkiem z boku, dlatego Open Window. Jeden jest w wersji taki z kratkami, a drugi jest zabudowany Solid i Cage. Oczywiście mogą być małe, ale mogą być też duże. Ja porobiłem korekty i teraz się zrobiło takie bardzo skuteczne łowienie. Łowię na 3 pinki. Najmniejszym koszyczkiem Open Window. Białe robaki do koszyczka. Zanęta. Zarzucam na 42 metry. Od razu jestem skupiony, bo brania następują natychmiastowo. I najczęściej się udaje tą rybę wyciągnąć. No właśnie, mam teraz rybę. Jak widzieliście, cały cykl nie trwał długo, najdłużej trwa zwijanie zestawu. Za chwilę przejdę na tą krótką linię. Mam nadzieję, że tu też będzie takie szybkie łowienie, że będzie tyle ryb. Tak jeszcze trochę czekam, że może tam się ta średnia zwiększy, chociaż są coraz większe te rybki. Już taki krąpik 150, może nawet 200 gramów. Przy takiej częstotliwości to tutaj można wykręcić taki wynik, że ciężko siatkę z wody wyjąć będzie. Najlepiej sygnalizowane brania są w opadzie, czyli koszyk uderza o dno i od razu trzeba być czujnym, bo wtedy jest dobra sygnalizacja. Później już ta sygnalizacja nie jest tak wyraźna. Ale znowu wracam z rybą, to jest najcenniejsze przy takim łowieniu. To co mówiłem. Koszyczek opad, od razu napinać plecionkę i branie jest natychmiastowe. No nie spodziewałem się takiego treningu dzisiaj. Jeszcze dobrze mi się bark nie zagoił, w sensie takim, że nie odszedł mi ból z barku po ostatnich zawodach, a tu znowu takie łowienie intensywne. No takie ryby, ojejku. 100 takich ryb to jest 15 kg w siatce. Przez 5 godzin łowienia to jest do zrobienia, bo to by oznaczało 20 ryb na godzinę. Myślę, że w tym tempie jestem w stanie z takiego dystansu łowić nawet 30 ryb na godzinę. Czyli można sobie pomnożyć, jaki to by był wynik. Nawet jak ta rybka by ważyła, powiedzmy, średnio 100 gramów. Ale robota. Cały czas coś, cały czas. Każdy zarzut, branie. Teraz jest fajne łowienie, takie dobre, zawodnicze, no bo każdy zarzut kończy się wyciągnięciem ryby z wody. No tym razem płotka.
Przyszedłem na tą krótką linię. Kurczę, podbieraka sobie nie przygotowałem, a mam piękną wzdręgę. A ja tu wezmę do ręki. O, zobaczcie jaka rybka. Nie wiem, czy to będzie widać, ona taka piękna w słońcu jest. Piękna, waleczna rybka. Także to jest moja dzisiejsza niespodzianka. Już sobie fotkę z nią zrobię. No dobra, wzdręga wypuszczona. Trochę sama się uwolniła. Próbuję dalej łowić. Przyszedłem na tą krótszą linię. Myślałem, że to będzie takie nie wiadomo jakie łowienie, ale tak naprawdę nie mogę się jeszcze wpasować w te ryby. Wydłużyłem przypon, bo zacząłem od 50, tak jak na tym dłuższym dystansie ta 50 była super. No to tutaj miałem wrażenie, że sygnalizacja jest za szybka i ryby odpuszczają. Nie mogłem zaciąć tych ryb. Teraz założyłem 70, znaczy od koszyczka to jest pewnie z 90 cm długi przypon mam. Na razie też spróbowałem, więc to jeszcze nie jest to. Nie wiem, być może, że tutaj są po prostu mniejsze ryby. Bo to często tak jest, że przy tych małych rybach ciężko jest zaciąć. To jest kolejna jakaś ładna rybka. Kurczę, muszę ten podbierak sobie tu przygotować, bo to jest... Ło! Leszczyk! Leszczyk. Malostwo takie. Ale to jest ryba na podbierak tutaj przy tym sprzęcie, przy delikatnej szczytówce, więc idę po ten podbierak. Dobra, wróciłem podbierak, sobie przygotowałem. Podłączyłem też mikrofon, bo już mi bateria padła. Już nie wiem co mówiłem, a co się nie nagrało. Łowię teraz od jakiegoś czasu na tej krótszej linii. Próbuję tu się dopasować, żeby za każdym razem wracać z rybą. Na razie jest dobrze. Jest malutki Open Window S20. Długi przypon. I to do tej pory działało. Teraz akurat spudłowałem, ale mam nadzieję, że tych pudeł będzie niewiele. Pomimo tego, że na wstępie zanęciłem to łowisko, podałem 4 koszyki duże, 4 szklanki luzem, ale były. Tak jak przyszedłem na to łowisko, to miałem wrażenie, że tam się nic nie dzieje w nim. Tak jakby te ryby, nie wiem, przez tą niecałą godzinę po prostu tam wyczyściły to dno. Tak to wyglądało. Albo być może tam dalej od brzegu jest po prostu więcej ryb. Krąpiki, płotki. Trafił się jakiś mały leszczyk. Ładna wzdręga. Więc taki przekrój ryb. Bliżej brzegu tu jest różny. Tam dalej były praktycznie same krąpie. Tam nie wiem, złowiłem może ze 2 płotki. Tak to były same krąpie. Następny krąpik. No także jak tu jakieś koło będzie miało zawody, to tutaj będzie robota. Szkoda, że nie ma więcej tych stanowisk tutaj takich powycinanych, poprzygotowywanych, bo tu jest kawał brzegu. Tu można by było spokojnie zawody rangi Grand Prix Polski rozegrać. Mistrzostwa Świata nie wiem, czy aż tylu wędkarzy by się zmieściło, ale myślę, że zawody na kilkadziesiąt osób śmiało można tutaj robić. Kolejna rybka. Łowię na 3 pinki. Wydaje mi się, że
Podoba im się kolor fluo i czerwony, takie bordowe mam, więc takie staram się wybierać. Ale jakoś nie przebieram w tym pudełeczku, tylko zakładam oby szybciej. Chociaż zwracam uwagę na te kolory i chcę po prostu jak najmniej czasu tracić tutaj na te wszystkie czynności, w których zestaw nie łowi. No to nie jest 3×3 chyba mam teraz, jak się uruchomiłem z kamerą, więc to jest słabe. Cały czas muszę pracować jeszcze nad tą skutecznością dzisiaj. Nie jest ona na najwyższym poziomie. Jakaś cisza się zrobiła. Zawsze dziubało, coś tam się działo, a tu o, nareszcie. Już myślałem, że coś się z tym łowiskiem popsuło. Następny fajniejszy krąpik. Jakieś liski. No przy takim łowieniu to trzeba być cały czas skupionym. Cały czas. Przyznam się, że nawet śniadania nie zdążyłem zjeść tam. W międzyczasie jakieś 2 bananki skubnąłem. Chyba będę musiał sobie zrobić chwilę przerwy, żeby zjeść sobie i jakąś kawę wypić, bo przy takim łowieniu to nie ma jak. Wędka cały czas w ręku. Wiele zarzutów. Wiele obrotów korbą. Chyba nagranie się będzie kończyć, bo tu obsługa łowiska przyszła. Czekaj. Piotr, Maciuś, zaraz podejdę, poczekaj, wezmę. Dziękuję Ci bardzo. Widzicie, jak człowiek się potrafi ustawić? Wspomniałem przed chwilą, że muszę sobie zrobić przerwę na kawę. Przyjechał mój kolega i przywiózł mi kawę. Ale jaką dobrą przywiózł. Jejku, jaka smaczna kawka. Miałem dosyć długą przerwę, bo odwiedził mnie kolega, przywiózł kawę, chwilę pogadaliśmy, pośmialiśmy się. Trzeba wracać do roboty. Łowię teraz regularnie na tym krótszym dystansie. Fajny, szybkościowy trening. Trzeba się dopasowywać do tych ryb, żeby nie zgubić rytmu, żeby zacinać brania. To jest największy tutaj challenge przy takim łowieniu, żeby być skutecznym. No właśnie, teraz na pusto, mimo że miałem jakąś sygnalizację. Pojawiają się ukleje w łowisku, przechwytują przynętę, więc myślę, że one też mogą powodować takie fałszywe brania. No ale cały czas coś się dzieje, cały czas bardzo aktywne łowienie. Więc myślę, że kiedyś w przyszłości to zaprocentuje. Po zarzuceniu zestawu staram się... O, spadła mi rybka. Po zarzuceniu zestawu staram się od razu złapać kontakt z koszyczkiem, więc szybko dosyć wybieram ten luz. Bo bardzo często właśnie wtedy następują brania. Jeżeli nie, to trzeba chwilę odczekać i wtedy następuje branie. Nie wspominałem chyba, jakim sprzętem tu łowię. Do takiego łowienia mam przygotowane wędzisko Super ASL, 10-stopowy kijek,
Kołowrotek Centris SD, plecionka 0,12 i też zestaw z federgumą, na końcu jest federguma. Myślę, że taki w pełni sztywny zestaw, czyli z kawałkiem skrętki dowiązanym do plecionki, też by było to bardzo dobre. Natomiast ja ten zestaw robiłem jakoś wcześniej i liczyłem, że będą leszczyki, więc wolałem mieć jakąś tam lepszą amortyzację niż taki sztywny zestaw. Średnia ryb taka sama jak poprzednio. Takie i większe krąpiki. Trafiają się oczywiście bardzo rzadko, ale trafiają się też mniejsze. Myślę, że to, co nie można zaciąć, to są te małe ryby. Coś złego się dzieje. Słaba sygnalizacja. No, są to właśnie takie momenty, że zacinam wszystkie ryby, a później przychodzi taki moment, że ciężko jest zaciąć cokolwiek. O, są mi płocie. Też trochę tych płotek dzisiaj złowiłem. Jakieś parę większych też się trafiło. Ale ogólnie drobne ryby, bardzo drobne ryby. Mam przygotowaną mieszankę 2:1, dwie części zanęty, jedna część gliny, tak trochę z oszczędności, bo liczyłem na łowienie leszczy, na to, że tu będę przytrzymywał zestaw parę minut w wodzie, a tu się okazało, że muszę co chwilę przerzucać i szybko się zorientowałem, że zaraz mi zabraknie tej zanęty, więc trochę ją trochę dodaję do niej gliny, tak ją rozdrabniam, no ale nie mam wyjścia, bo nie mam więcej zanęty, ale to cały czas działa. Dodaję różne przynęty, białe robaki, pinki, mam jakieś kastery, to też te kastery dodaję. Nie dodawałem jeszcze jokersa, to znaczy gdzieś tam tak odrobinkę tego jokersa było, natomiast nie było tak, żeby go więcej gdzieś dodawać. Obawiałem się, jaka będzie reakcja ryb, ale być może zaraz sprawdzę, jak to będzie wyglądać, jak będę podawał jokersa. Na pewno krąpią to pasuje, tylko jest pytanie, czy nie przypłyną wtedy bardzo małe rybki. Skoro tak grube przynęty jak kastery, pinki i białe robaki wabią, no i tak już małe ryby, to jakie ryby będzie wabił jokers? Jak na razie to 3 pinki to chyba dobra jest przynęta haczykowa. Kurczę, łowię sobie tutaj facet łódką. Przypłynął mi prawie po łowisku. Teraz widzę zawrotkę robi. Ciekawe, gdzie on płynie. Od razu w opadzie branie. Najlepsze są te brania, najlepiej sygnalizowane i często trafiają się fajne ryby. Jak teraz piękna płoć. W takich momentach najczęściej łamię szczytówkę. Czyli mam gdzieś splątane i przekręcam kołowrotkiem. No nie chcę się odplątać. Może takie łowienie nie jest bardzo widowiskowe. Można powiedzieć nawet, że dla tego, kto patrzy, to jest nudne. Natomiast dla mnie jest to świetny trening dzisiaj. Zarówno manualny, jak i taki intelektualny, bo cały czas muszę kombinować, wyciągać wnioski z tego, co się dzieje, jak mi łowisko odpowiada na te moje nęcenie. No i staram się dopasowywać do tego, żeby być skutecznym, za każdym razem tą rybkę wyjąć. Oczywiście to nie daje się w 100% być skutecznym, ale mam dosyć... O, teraz spadła ryba, ale mam takie okresy, że potrafię kilka ryb z rzędu złowić, więc skuteczność jest na plus.
Na pewno jeszcze będę pracował, żeby jeszcze była lepsza, no bo 100% skuteczności nie mam. A do tego trzeba dążyć. No teraz będę miał ukleje, Wam pokażę, jakie tu ukleje są. Ta też jest w miarę nieduża w porównaniu do tego, jakie tutaj mi się trafiły. Parę takich śledzi złowiłem. Ale takie rybki też tutaj są. Bardzo sportowe łowisko. Koniec treningu. Powiem Wam, że jestem wyczerpany. Dawno się tak na rybach nie zmęczyłem jak dzisiaj. Cały czas była robota. Przez ponad 5 godzin łowiłem i cały czas brały ryby. Złowiłem około 160 ryb, tam 157 dokładnie. Ciężka robota. Ryb dużo, natomiast myślę, że można było się jeszcze lepiej do nich przygotować, tak żeby łowić. Myślę, że tu ze 5 godzin można około 200 ryb złowić, tak mi się wydaje, że sprawnie łowiący wędkarz to takie coś by dzisiaj zrobił, przygotowany do takiego łowienia. Takie zaskoczenie dla mnie, wyłączyła mi się bateria. Wcześniej, jak chciałem zrobić test z Jokersem, zacząłem dodawać do koszyka Jokersa i spodziewałem się tego, że ten Jokers strasznie popsuje łowienie. Że będą małe ryby, te ryby będą tam wariowały, nie będą takie ustawione w stanowisku, ale wcale tak nie było. Okazało się, że co prawda być może średnia troszkę była mniejsza, natomiast skuteczność zacięć była niesamowita. Jest takie też dla mnie nowe doświadczenie. Zachęcam do pozostawienia pod tym filmem kciuka w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, jeśli ktoś nie jest jeszcze subskrybentem tego kanału. Bardzo dziękuję, że byliście do końca. Do zobaczenia w następnym filmie.